Happy Poubé. Happy, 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 mi upume, päästke meid! Mida sa seal näed? Ah, mingid hullud on uppumas. Ma tahan ka näha. Tulge appi meile! Kas päästaksime mõned? Sul ju ettevõttes tööd leiduks. Aga võibolla nad ei ole kasulikud. Või on hoopis ohtlikud. Mine neid hulle tea. Aga kui nad on vaimse tervise häirega, mis vahet seal on? Ega ma ka päris täpselt ei tea. Vaimse tervise häired on peamiselt meeleolu mõjutavad häired, nagu depressioon või ärevushäired. Igal neljandal inimesel maailmas on elu jooksul vähemalt üks vaimse tervise häire, aga enamiku neist pole ei diagnoositud ega ravitud. Aga mida sina küll sööd, et sa nii tark oled? Mine too meile palem uued kokteilid. Yes, sir.